Pagguruka siddi paddoangeng ya Rasulullah, namakanja tuo-tuongakku ri lino. Aga naseng Nabitta, baca mbo iyehe. Sujud yang pertama, makkeda okko Korangnge, "Minha khalaqnakum." Dari bumi ini engkau diciptakan. Sujud yang kedua, "Wa fiha nu'idukum," dan di bumi ini kamu dikembalikan. Antara diciptakan dengan dikembalikan, iyanatu linota. Iya. Aga nasengngi ro saba, ya Amirul Mukminin, mega ladde inrakku. Makkedai Sayyidina Ali, siaga sa inratta? Nasaba de ulle rekengngi, saking ganna. Iya. Makkedai Sayyidina Ali, "Wahai sahabatku, apakah kamu mau saya ajarkan satu doa di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Narekko muamalkan iyaro ko purako massumpajang parellu, nabantuko Puang Allah Ta'ala wajai inrammu." Aga nasengngi ro sahabat, "Melo laddeka e Amirul Mukminin." Makkedai Sayyidina Ali, baca iye, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladzina mayyasul batil anil haqq, amma ba'du. Bapak dan Ibu yang sama-sama kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita ucapkan bersama-sama pada kesempatan sore hari ini, di mana Allah masih berkenan kepada kita semuanya untuk memberikan nikmat, taufik, serta hidayahnya. Akhirnya kita masih bisa datang di tempat kediaman almarhum Muhammad Rizwan bin Mustari. Salawat serta salam tak lupa juga kita kirimkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diutus oleh Allah ke permukaan bumi ini, yang menjadi contoh bagi seluruh manusia, wabil khusus umat Islam sendiri, insyaallah. Bapak Ibu yang saya hormati, mengingat waktu yang sangat singkat ini, jadi saya langsung saja menyampaikan inti bahwa kematian seseorang itu sudah ditentukan oleh Allah ketika kita berada di dalam kandungan mama di waktu 4 bulan. Jadi, iyatu ritellae takdir, iyatu ritellae takdir, engka mopa kilalang babuana indo'ta 4 bulan lamanya, engka nasurona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao okko ri idi. Agaro surona makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "E malaika'ku, laoko naseng mutaroi nyawa iyero seddie daging ilalang tempu'na seddie makkunrai." Jaji naburruni ro malaika'e mattama ri lalenna dagingngero, berubah daging ini menjadi namanya manusia. Jadi itu makkunrai ku patampulani tampu'na, kedo-kedoni tu. Maga nakkedo, nasaba engkani ero nakiring Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako kiweddingnge makkatenni massae. Iyaro nakiringngi Puang Allah Ta'ala, iyanaro patuoki. Iyanaro riaseng inrang. Bicara ennengnge degaga napinrangiki Puang Allah Ta'ala, de tutuo. Dan pada waktu yang sama juga, Allah mengatakan kepada malaikatnya, "Wahai malaikatku, oki inaseng empat perkara atas hambaku." Nasuro si Puang Allah Ta'ala moki iyaro malaikae appa atas kita yang tidak dirubah, tidak boleh dirubah olehnya kecuali aku yang merubahnya. Inaro ditalla takdir. Jadi, de metto tu gaga, Pak, mulle robai aga pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettunna engkaki monro ri tampu'na indo'ta. Kegaero iyaro appae napattentu Puang Allah Ta'ala? Yang pertama, dalle'ta. Jadi, iya tu dalle'e yang pertama sekali ditulis oleh malaikat atas perintah Allah atas kita ini. Makkadae sikuabi umuru'mu matu iko we namusogi. Iya tosi naseng iko siganrusuko naseng maggalung maddangkang, tapi sekomi dalle'mu he. Iya. Yang kedua, napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana makkukue carata he, ajjalang amateangnge. Pura mettoni napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ajjalanna seddie umma, seddie ata. Rimakkedani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko lettuni iyaro purana pattentu Puang Allah Ta'ala ri seddie ata, de'na wedding ripasoro siddi menne, de'to nawedding ripamaju siddi menne, pasti terjadi. Ero. Ungkalinga-linga ro denre ro almarhum anritta maccenne majjama kusedding. Iya. Poleni Marawali, biasani maccio okko panjama aspalle, purani majjama okko pabarre'e. Iya. Nadapi'ni wettunna almarhum yolli ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'na niwedding dirubah, tidak akan ditolak kalau hanya kita mau. Iya. Yang ketiga, napattentu Puang Allah Ta'ala amala gau-gauta ri wettutta tuo ri lebo'na tanae. Makkeda iko naseng matu kumbusseko mita tajang ri lebo'na tanae, akkuami gau-gaumu he. Iya. Iyanatu nangka tau maja sipa'na, engka to makanja sipa'na. Magai? Nasaba pura mettoni napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, de mulle robai ambo, sangadinna iya robai. Yang keempat, napattentu Puang Allah Ta'ala adalah kita hidup di dunia ini bahagia atau sengsara. Napattentu metto Puang Allah Ta'ala. Tapi bukan karena banyaknya harta, tingginya jabatan, pangkat jabatan itu sehingga kita bahagia, tidak. Mega tau mega waramparanna, matanre, makanja jabatanna, pangkatna, tapi dia tidak bahagia. Mega to tau mapeddi atuo-tuongenna, tukang ojek mi bawang atau lo massangki ri galungnge, tapi alhamdulillah dia hidupnya dalam keadaan bahagia. Pura metto napattentu Puang Allah Ta'ala. Iyanaro appae de gaga wedding rupa tau robai iyaro, sangadinna Puang Allah Ta'ala sendiri robai. Pekkogiro carana Puang Allah Ta'ala robai, makkeda okko Korangnge, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Angngillauko nasambo nawarekko. Iya. Angngillauko naseng nawarekko. Oleh karenanya itu banyak sekali itu cara-cara berdoa kepada Allah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Mega. Idi tomi tu tiap pigau'i. Iya. Makkeda Nabitta, de gaga wedding tunda iye pura napattantu Puang Allah Ta'ala, sangadinna doa mi bawang. Iya. Jadi, singkatni walekki tata cara berdoa kepada Allah, nasaba cedde mi wettu pangkaronda mengkalinga makkeda sitengngana nillauni Pu Imang mattahallili. Na 5 mani manne na sitengngana. Pasale tamaki okko mai pasale. Manjaludi Pak Ustaz. Tanpa sepengetahuan Pak Saleh. Langsung dibawa caranya berdoa, nalekki Nabi Muhammad sallam. Apalagi bulan suci Ramadan. Tabokongngi, Pak. Iya. Paddissenganna ulama okko ri pesanterengnge. Iya. Iya, ku tau malkamui, iya, paddissenganna ulama okko ri pesantereng, insya Allah makanja atuo-tuongetta. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi naseng ummakku pisaddi ri tengngana bennie, jaji ku makkeda tu kittae tengngana bennie, tette 2, tette 3, tette 4. Iya. Bahkan engka waktu 1 jam sebelum masuknya subuh, paling mabbarakka ladda. Kega ritella sahara, sahur. Iya. Makkeda Nabitta, nigi-nigi naseng ummakku pisaddi ri tengngana bennie ri onrong tinrona, nabaca makkeda, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." De' napake yuhyi wa yumitu. Mage de' napake? Nasaba iye haddesana Imam Bukhari. Adapun yang selalu dibaca Pak Imam kalau habis sholat maghrib dengan subuh pakai yuhyi, itu hadisnya Imam At-Tirmizi, sahih juga. Sama-sama sahih. Iya. Saya ulangi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma gfirli. Masiri Puang Allah Ta'ala narekko de' natarima paddoangemmu. Maka tasaddi kanja'na iyaro. Iya. Sahih Bukhari. Pake wau. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma gfirli. Eh Puang, addampangang dosaku. Makkeda Nabitta, masiri Puang Allah Ta'ala narekko naddampangangi dosana atanna ri wattunna marillau pada waktu itu. Ita gare. Nappa si matte Nabitta dalam hadis saya makkeda, atau ada doa yang lain kau mau minta? De' makkeda iyamiro, makkeda Nabitta, siapa tahu engka paddoangeng melo mupalettu ri Puang Allah Ta'ala, palettu mui. Tapi iya upakewe engka siddi Arab Badui, Arab pakkampong. Mangolo ri Nabitta Muhammad sallam makkeda, "Ya Rasulullah, pagguru kasi di paddoangeng nakamakanja kasi atuo-tuongakku ri lino." Tengkalingai. "Pagguru kasi di paddoangeng, ya Rasulullah, namakanja atuo-tuongakku ri lino." Aga naseng Nabitta, baca mbo iyehe, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Tapala manekka? Pasti napala manengi he. Iya ko engka to de' naapale paddoangnge, berarti Anda tidak sholat. Iya. Kega wattu nibaca iyaro paddoangnge lalenna sumpajangnge, 13 rukunna sumpajangnge, hanya iyamiro bassiddi rukung ipigau akkadua ilalenna siddie rakaat kegae sujud. Iyanaro ribaca di antara dua sujud. Jadi, iyatu ku massumpajaki, tapakanjaki lalo iyaro bacana ro. Iya ku massumpajang sunna ka iya, Pak, Bu, biasa ku dobolo tabbiki tellu. De' uleppessang iyaro paddoangengnge narekko saya tidak bertemu dengan Tuhanku. Na de nengka namabela Puang Allah Ta'ala tu, toli macawe okko idi, idi tomi de tapahangi. Iya. Are. Sujud yang pertama, makkeda okko Korangnge, "Minha khalaqnakum." Dari bumi ini engkau diciptakan. Sujud yang kedua, "Wa fiha nu'idukum," dan di bumi ini kamu dikembalikan. Antara diciptakan dengan dikembalikan, iyanatu linota. Iya. Iyanatu linota, Pak. Ku puraki sujud pertama, nappa cado, nappa sujud, iyanatu lino. Ipakanjaki lalo iyero ada-adatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammuare'i nabali madeceng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkedai, "Na'am, iya." Iya. Atau engkaki okko he berurusan dengan Yamaha, berurusan dengan Honda, berurusan dengan Haji Kalla. Apa iye makkukue wita iyae, maderri ladde engka lo bolae, iya engka, engkana doi ta seratu, wedding nakkiruntu siddi motoro. Ya kan, Pak? 100 sabbu, nalennakki motoro, cicilanna pa matu panrasa-rasaki. Inrang asenna iyaro inrang. Engka siddi sahaba mangolo ri Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Aga naseng ero sahaba, "Ya Amirul Mukminin, mega ladde inrakku." Makkedai Sayyidina Ali, "Siaga sa inratta?" Nasaba de ulle rekengngi, saking ganna. Iya. Makkedai Sayyidina Ali, "Wahai sahabatku, apakah kamu mau saya ajarkan satu doa di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Narekko muamalkan iyaro ku pura ku massumpajang parellu, nabantuko Puang Allah Ta'ala wajai inrammu." Aga naseng ero sahabat, "Melo laddeka e Amirul Mukminin." Makkedai Sayyidina Ali, baca iye, "Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak." Tabaca ero, Pak. Insya Allah nabantuki Puang Allah Ta'ala waja inratta. De'na siaga tana engka ero sahabat mangolo ri Sayyidina Ali makkeda, "Ya Amirul Mukminin, leppa manenni inrakku." Subhanallah. Maga tasedding kanjana paddoanganna Nabitta. Sahih semua. Iya. Atau engka paddoangan lain, idi mani bawang. Iya. Engkaki duda, tapake. Aga je biasa nillau dudae. Engka janda. Tapake iyaro paddoangangnge, aga tillai ku jandaki. Duda, aja tillai ku tania duda, lasa talengngi aleta. Jadi lisuka denre ro kappae. Tidak ada yang bisa merubah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pole okkoni naseng Nabitta, anging launa kombo okko ri wattuero. Iya. Ammillauko dalle engka mutoi, ammillauko umuru malampe engka mutoi, ammillauko mala madeceng engka mutoi, ammillauko kebahagiaan hidup di dunia dan akhirat engka mutoi mbo naseng. Idi mani naseng kega tapoji. Nappa mate Nabitta, nigi-nigi naseng di antara umatku baca ri wattunna ri onrong tinronna, langsung moto mala wejenne, nappa tatto sumpajang sunna, majeppu masiri Puang Allah Ta'ala narekko de' natarima sumpajanna. Maga tasaddi makkukue. Kanja'na ro. Wattunna tu kau massumpajakki makkukue, massumpajang tengnga benni. Iya gare, massumpajang tengnga benni. Iya. Alaki wejenne. Cado ri onrong sumpajatta, tabaca ero. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahumma gfirli. Patattuku sumpajang sunna, aga mupoji. Iya ku iya sendiri, Pak, karena saya dipanggil tadi Ustaz, sumpajang pertamaku dua rakang sumpajang sunna jenne. Tegare. Mage na upamulai iyaro sumpajang sunna dua jenne, dua rakang sunna jenne, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mala wae jenne na makanja jenne na massumpajang dua rakang, wajib baginya masuk surga. Maka tasaddi ku natarima Puang Allah Ta'ala sumpajang jennetta. Tero gare kanja'na ro. Nappa utambai dua rakang aga tauba. Iya. Kenapa saya mengerjakan sunnah tauba? Nasaba becerennangnge urekengngi paddosaku, sibata salakku de ulle rekengngi. Contoni walekki, karena ini bulan Ramadan. Mulai bulan Syawal kemarin sampai Sa'ban, kita berhubungan dengan dosa dan kesalahan. De ulle rekengngi dosata sibata salatta. Tapi engka napakangka Puang Allah Ta'ala siddi bulan, ritella bulan suci Ramadan, mampu menghapuskan segala dosa dan kesalahan 11 bulan lamanya. Okkoni melalui ini. Iya. De makkeda tamana Ramadan, pamana dosa sebesar langit. Kita berjuang bermohon kepada Allah, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tacicil metoni ero dosata. Dosa aga je, pauni makkure, makku, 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 teppu maneng ero dosamu. Iya. Penutupan doa saya kalau saya sujud, engka paddoangeng siddi ubaca, indo'na natobae. Aga yaro? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Nigi-nigi baca iye paddoangengnge iye, te agananna, istighfar ewe, dosana napaddunrung-dunrungi Puang Allah Ta'ala, pada-pada iyetu aju marakkoe daunna. Iya, taddanna-danna. Maga tasedding nyamanna iyaro. Baca ri paccuma sujud. Iya, ku de mulle baca, abbicara ogi ko ri sujudmu, tapi aja mupakedo lilamu. Nasaba nigi-nigi to kedo lilana ri sumpajanna, nabicara ogi napau, batal sumpajanna. Yang ketiga, tahajud. Tegade. Aga je tahajud e, najanciki Puang Allah Ta'ala kan. Aga najanciki? Suruga. Nako nulleni tarima Puang Allah Ta'ala tahajud takkasiseng, insyaallah suruga onrong maddekkata. Terogare kanjana. Apalagi ku tiap malam kamu bangun. Tegare. Yang keempat adalah hajat. Engka maneng tu hajata, Pak. Engka maneng hajata. Degaga tau dega hajat, engka maneng hajatna tauwe. Tapalattu ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, hajatku lokku radi iye." Iya. Saya selaku ustaz, aga hajatku, eh, Puang, pancacika ata makkiguna okko masallangnge. Iya. Iya, idi paggalungnge, aggalungatta. Iya paddarae, paddarakatta. Iya idi dudae, dudata. Iya idi jandae, jandata. Tapauni ri Puang Allah, natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makanja nana radi nasaba liwani setengah nandang inang, kan dikasih pui maro kapang. Ke je pui mengakui. Oh, karo kasih pui mange, meni matahan lele jadi. Deto je tu, hampir 5.30 itu baru anu, baru, iya. Iya, engka labinna cedde. Jadi, saya sampaikan kepada Bapak dan Ibu, jadi itu sangnge amateang aja tasassarang ale. Iya. Pabinnengngi ri angkalinga onnaro jawabanna pole anritta almarhum wettunna mangaji Pak Kades, makkedai tamba-tambai cedde. Magi na makkeda, makanja ladde nangkalinga. Mappammula iyaro nabaca pammulanna lattu cappuranna, alhamdulillah. Idi lagi tuo mangkalingai, melo mopi ko natamba-tambai, tapi cedde ladde wettue. Aga tosi pe naruntu to mate okko to siae, insya Allah, aga paletturakki, narekko tamalkang ri wettutta tuota, menjadi amal yang, ilmu yang bermanfaat bagi almarhum okko ri kuburuna. Jadi aja tanggap iyaro makkeda to sia semata-mata hanya ceramah. Iye menjadi ilmu yang bermanfaat kepada almarhum di dalam kuburnya. Mungkin itu yang saya sampaikan, tidak usah terlalu panjang. Mudah-mudahan manfaat bagi kita semua, terutama diri saya sendiri. Minallahi musta'an alaihi tikelam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.